Ka video rak zoh tawntu ramchung ramleng nulepa he kom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nihin hi November ni ninga chun hnu chun hnu a si i dinh caan te ah khan tu bantukin thawngpang van hrawmnak caan kha ka van ngeih ṭhan khawhnak si. Le tutan hi a biapi bik in van hrawmh hna ka duhmi cu tu nizan ah kan chim cangmi New York City Mayor ca i an thimmi Zohran Mamdani kha mi zeidah a si, asiloah New York City hi zeitluk in dah biapi a si timi bantuk tete kha tutan cu kan van i hrawmh hna lai i mah hlan ah khan Laitlang lei in thawngpang chia kan ti ko lai cu, thawngpang chia pakhat zong kha van hrawmh chih hna ka duh i ka video a hramthawk a dongh tiang na rak zoh na rak ngaih ding ah khan kan sawm ṭhan ka duh ko. Cun kan YouTube channel zong subscribe a tuah rih lomi kan um si ahcun na rak kan tuah cio ding zong ah khan van sawm chih ka duh fawn. Si, kan chim duhmi tlangtar khan van lut ko si law, pakhatnak ahcun thawngchia. Thawngchia cu phun tampi um i cucu tutan ah hin a fiang detail tein theih khawh a si rih lo nain thawngpang chia pakhat kan theihmi cu Hakha CDF umnak hmunhma pakhat te, amah Hakha peng chung i Hakha CDF umnak hmunhma, a hmunhma kha cu cu khua pawng ah kha khua pawng um ti cu hei chim lem duh la lo e, CDF umnak hmunhma pakhat kha Rungtlang i ralkap hna nih khan hriam ngen in an hei kah i cutikah an umnak kha a khen. A khen tikah khan hliam a tuarmi zong kha an um pah i cun mipi ralkap pakhat zong kha a nunnak a liam ti thawng kha a kan theih i vai ah lung a rawk ngai, ngaihchia ngai. I tutan ni Rungtlang vai nih ralkap pawl an kahmi Hakha CDF umnak hmunhma hi an umnak zong a sau rih lo ti si. Hika zawn ah hmunhma an khuar hi a sau rih lo, a sau rih lem lomi khi a si i mah cucu Rungtlang lei khin ralkap nih an hei kah lawng si lo khin tanglei zong in ralkap nih khan an va fuh panh hna, an va fuh panh hna i khoika hmun dah an um, khoika zawn dah an ihzaunak, an ṭhutdirnak si ti kha fiang tein an theih ti si i Le cucaah cun an zumh bikmi cu dalan ruang a si ko lai ti kha an zumh bikmi si. Cun nunnak a liammi lawng si loin tu thawngpang ka van chim tiang ah hin cun mipi ralkap pakhat zong kha an hmu lo. An tlaih maw, asiloah a zamnak ah maw an hmuh lo maw, asilo zei bantuk dah thil a si ti kha a fawinak cu a tling lo kan ti lo cu ti. Mah kha an hmu rih lo i mah zong kha thawngpang zong kha fiangfai in theih a si rih lo. Le mah te cu thawngpang chia, thawngpang chia ngai pakhat a si i tlawmpal van pe ka duhmi cu hi kong ah hi kong he pehtlai in atu le kan theih bantukin Hakha Hakha cu Chin ramkulh khualupi khualipi a si i Hakha Thantlang lawng kan um lo. Falam zong an um, Tidim zong an um, Kawl zong an um. Cun amah ralhrang lei a ṭangmi zong mu, a ṭangmi zong tampi an um. Tikah ralrin ngaingai hau i a hleice in Hakha CDF hna caah hin ralrin ngaingai a haumi si. Kan hnulei i vanha kuai bom an thlak mi kongkau te hna siseh, cun thong kan hnulei i thongtla pawl an chanhchuahmi hna mu, thongtla an luhhnawh lai hiti bantuk te hna kha siseh law, hihi a tak in an tuah hlan ah hin, a tak an tuah hlan ah hin thawngpang thil sining hi ralhrang lei nih khan an rak theih hmasa peng ti si. Le cucu Hakha hi dalan an ṭhawng ngaingai, a ruang cu kan theih bantukin khika zawn ah khin anmah lei a ṭangmi, anmah lei a ṭangmi minung tampi an um tikah Hakha CDF ca siseh, a dangdang CDF CNA dothlennak mipi ralkap lei ṭanhtu hna ca zong hin siseh law, cawlcangh le rianṭuan hi i ralrin taktak a hau i kan chuahpi kan unau taktak hmanh, kan nu le kan pa taktak hmanh hi zumh awk an ṭha lo. Cucaah cun bia le thli ti si i bia le thli ti si le kan chimmi hi kanmah nih kan chungkhat himnak caah, ralrin peknak caah kan unau kan chimh hna, kan hawikom ṭha kan chimh hna kan ti ah maw, kan nu kan pa kan chimh hna kan ti ah maw, khatikah bia le thli timi cu a thang lengmang te, a lik auh lengmang. Ke kan hnulei zong ah khan mipi ralkap pakhat nih a rak ka chimh balmi pakhat cu hmun pakhat bak hi kan kah lai, kan kah lai kan ti i maw, cucu ahohmanh nan chungkhat zong, nan unau zong. thawng nan thanh hna lai lo. Zei si hmanh ah anmah cu an him khawhnak chung kan zuam lai i thawngpang kha an theih sual lai. Cucaah cun ahohmanh nan chim hna lai tiah kan mipi ralkap hna kha ṭha tein kan cah ta hna, bia kan beuh ta hna ti. Asinain van tuah taktak hlan ah khan minung pakhat nih khan a nu le pa kha bantuk ci kan tuah lai caah rak i ralring u, ka dang hmun dang ah rak rawlzam chung u hei ti bantuk hna kha thawngpang kha a thli te amah nih cu ralring tein a thanh ko nain ti makha a nu le a pa sin lawng ah a chim ti si ko nain a donghnak cu kha kha an van theih tikah khan an van theih tikah khan mah operation kha mah kah ding an timi kha an tlolh an tlolh thai. Cucu a luan cimi kum kum hnih lio hrawng thil rak cangmi si maw tu tahchunnak bia a lung a fiannak ding ca ka van chim bia ka si. Cucaah cun a hlei ce in Hakha tu lio Hakha chung Hakha chung hi cawhhrup in cawhhrup in an um lio peng dang tlang dang hna he SAC ṭanh he ṭanh lo he khate khan cawhhrup in um lio a si caah khin cawlcangh ning hi i ralrin ngaingai hau tutan ni CDF Hakha hmunhma an khuarnak pakhat i an kahmi hna zong hi fiang tein an hei kah i an khen colh dan ah hin an khel colh dan ham mu dalan an um ko ti kha fiang tein theih mi si. Chekon an chim lengmang ahcun khika khi uniform lo amah SAC ralkap hrimhrim khi mu uniform lo khin Kawl pawl thil a zuarmi thil a zuarmi khi Kawl lei a hong kai thil a hong zuarmi le khate khan tangka Kawl hawl i rianṭuan ai chok vakmi bantuk khin an van thlah hna i mah kha dawr kip ah khan na chawk thil hna na cawkter pakhat khi a thli tein mah kha dapung hmanthlak kha an thlak nai ti bantuk te khi a um i i ralrin ngai ngai a haumi si. Dalan timi cu dalan timi a foinak leirawitu hei ti ko sih law leirawitu timi cu thil pakhat kan tuah tikah kan hlawhtlin khawh lonak ding caah asiloah kan sunghnak ding caah ṭih a nung bikmi dawnkhamtu ngan bik hi dalan leirawitu ti bantuk kha an si i kha bantuk tete kha thawngpang hi in information hi kan kan humhim khawh lo mu kan humhim khawh lo kan thuhnawh khawh lo si ahcun atu bantuk tete hi hmailei zongah kan tampi kan ton te lai. Cucaah mah kongkau he pehtlai hin pi ralkap hna le dothlennak tuahtu hna lei nih hin ṭha deuh atu nak kan ralring deuh tein thawngpang hi kan humhim a hau, kan thuhnawh khawh a hau timi te kha van hika hin thawngpang Hakha lei thawngpang ka van chim mi he pehtlai in khan van hrawmh chih na van peh chih hna ka duhmi si. Khi mah te cu Hakha lei thawngpang kan theihmi thawngpang chia kan van hrawmh khawhmi si seh law ngaihchiatnak a tongmi innchungkhar tu kanmah nih cun ahote dah an si ti kan thei hna lo asinain ngaihchiat a tongmi hna nih cu tu kanmah an ngaihchiatnak an tonmi cu an theih cang ṭheo lai i Pathian innchungkhar le an pumpak nunnak atu ah an hnem hna seh law thazaang tu pe hna seh law te hmailei zong ah inntuar khawhnak thazaang an ngeih khawh nakhnga thlacamnak tu in bawm cio hram hna usih ti kha pakhatnak khan van chim ta ko duhmi si si. Tutan cu vei kha US by election caan karlak thimnak kha mun zan ah kan van chim cang i nizan ah kan van chim cang i khuaruahhar ngaingai si khuaruahhar ngaingai si i Ar pawl nih hin tutan i Governor le Attorney General hei ti bantuk te hna van thimnak ah hin ar nih hin tei cu an i zumh bakmi si. Asinain tu hi din an hui viar. Din an hui viar tikah kan pu Trump hna zong cu tu a ing puang ngai. Cun Speaker Mike Johnson hei ti bantuk le Texas Governor hei ti bantuk hna mu an khi an thinhar cun an ing a puang le mah kha zei asinain mipi nih tam deuh nih thimmi an si cang caah khan a zei hmanh in thala zang hriamnam kham awk ṭha lo cu kham awk ṭhat lo tikah an duh zong duh lo zong ah khan teinak a hmumi hna nih khan anmah le hmunhma cio a hruaitu cu an ṭuan a hau ko an ṭuan a hau ko i tutan ah hin Himka Zoran Mambani Mamdani a dang kha cu ka van chim le kha Virginia te hna New Jersey te hna Georgia te hna ti bantuk i cun Pennsylvania hei ti bantuk te hna i teinak hmumi te kha cu ka van chim ti lai lo i ani zan ah khan tlamtling deuh khan kan van chim cang ko caah tutan hi hi pa kong hi Zohran Zohran Mamdani kong hi tlawmpal te van chim ka duh. Anih hi kan theih bantukin ralzaam a si mu. Ralzaam a si i Uganda ram ah khan 1991 October ni 18 ah a chuakmi si. 1991 October ni 18 cu tuak law kei hi 99 ka chuak i 35 hi keimah nakin kum khat a ngakchia deuh. kum khat a ngakchia deuh i mi cu kanmah ṭhi an si ahcun mi a si ding cu mi an si diam cang. A fawinak cun te hruaitu mipi pa a si dingmi cu kum 30 hrawng kum 30 le kum hnih kum thum ti bantuk ah hin cun an a thliah cang kan ti lai cu. Hi pa zong hi ralzaam a si nain kum nga a si ah kum nga a si ah Uganda ram in South Africa ah Uganda ram i vai ah khan Kampala Kampala a chuakmi si. Cun kum nga a si ah South Africa ah an ṭhial. South Africa in kum sarih a si ah US ah an ṭhial i New York ah khua rak sami an si. A pa cu a pa cu thiamsang pakhat si sianginn ṭha tein a kaimi mu siang ṭha tein a kaimi thiamsang pakhat si. A nu cu filmmaker a si i cutikah a fawinak cun misikho dirhmun ṭha chungkhar in a chuakmi le a ṭhanglianmi a si. New York an ummi a siangkainak kan zoh tikah hin a siangkainak le a fimcawnnak hi catang sangpi si lo BA BA hrawnghrang kha si ko. Cun USA sianginn ṭha sianginn ṭha ṭha ah hin a kaimi zong si lo i a siangkainak zong khi hawi nih an kai khawh ciomi te sianginn sawsawh khi si ko. Hika hin van zoh usih law a siangkainak kha van i ṭial maw si. Hika hin New York City and graduates from the Brown High School of Science a khan a kai i cun bachelor degree a hmu i cucun major study cu Africana Studies kha a si. Africana Studies cu hika Bowdoin College in 2014 ah a hmumi si i a fawinak cun professor thiam cawnnak sang degree ṭhaṭha a ngeimi cu a si lem lo. Asinain nih hi ramkhel a uarmi a fawinak cun politics politics a lunglutmi le a uar ngaimi a si i New York State New York State chung zong ah hin district New York State Assembly zong ah hin voihnih voithum kha rak thim ciami a si cang i rak thim hi a rak tlingmi a rak ṭuan cangmi si. Le kumkhuan kan zoh tikah kanmah nakin ngakchia te a si nain atu ahcun US ram chungah a khuapi ngan bik, khuapi rum bik, minung a tamnak bik, cun vawleicung pumpi huap zong in New York New York City nakin New York City hi a hmet ngan zongah rum lei zongah mu minung tlawmtam zongah ram pahnih pathum fonh hmanh i a tluk lomi an tampi vawleicung ram ah. Le cu tluk cun khuapi ngan, khuapi minthang, khuapi rum mah i khuabawi, khuabawi mayor a van ṭuantu ding hi mino te si i mimen cu a rak si lo tinak si mu. Mimen cu tluk in US ram mirum le mifim thiam sang an tamnak hmun ah hin tu New York City mayor a tlin khawhmi cu mimen cu si lo. Le amah pumpak cu amah pumpak i khi a kalpi ning a kalpi ning cu khi democratic socialist kha a si ko. Cun a cheukhat nih cun socialist Marxist an ti i communist khi tha pemi communist a duhmi Israel a hua ngaimi a si ti si i lai hi zawn te tlawmpal te van chim ka duh cun nihin ah khan bia a chimnak tu ah khan hitin a chim. A chimmi cu New York ah a ummi Israel Jew, Jews miphun te Judah miphun Israel ram Israel miphun ti ko si law i mah pawl kha khi zei kan ti la keimah khuabawi ka si ruang khan mu thinphang le lungretheih ding zeihmanh um lo. Nan sinak le nan dirhmun a tlinh si ah khan cun phung le phai ning tein nan ṭhu dir lai, rian nan ṭuan lai, covo zong nan hmu ko lai ti kha mipi sinah khan bia cu chim. Asinain nih hi Israel a huami a si ti cu zapi nih khin an chim ning le an theih ning si. Le amah duhlonak, amah New York khuabawi an thim ruangah American kan sung cang, American rawhram kan i thok zong hiti bantukin a vuivaimi zong kha tampi an um ve. A cheukhat nih cun a rak uarmi le tha a petu zong kha an tampi ve. Pakhat tu cu khuaruahhar ngai theihtlei pakhat a simi cu Barack Obama Democratic si kan theih bantuk Democratic si Barack Obama nih hin tu hi Mamdani hi a huat bakmi si ve, a uar bak lomi si i mah hlan zong ah khan cheukhat di hruaitu pawl nih cun anih hi an dirkamhnak le an ṭanhnak kha an langhter peng. Barack Obama nih zeitik hmanh ah hi pa a ṭanhnak a langhter bal lo. Mah khakha si i cun tutan ni thimnak tutan by election ni thimnak teinak a van hmumi pawl hna zong kha khi lawmhpinak ca a van ṭialmi ah khan mu a Facebook i lawmhpinak ca a van ṭialmi ah khan mah Mamdani hi um hlah sehlaw cu cu cuka state ah teinak hmumi anih cu ka lawmhpi cuka state teinak hmu cu ka lawmhpi ti kha a ṭial men lai ti si. Asinain atu cu Mamdani kha ai tel caah khan ahohmanh kha an min langhter loin tutan thimnak teinak hmumi nan dihlak kan lawmhpi hna ti kha a Facebook ah khan a ṭial. Cu tikah hin Barack Obama nih hin pumpak in an rak i rem lonak le an rak i huatnak um hnga maw ti zong cu ruah ngai ding khi pakhat a si. Le anmah di chung lei zong hin a uar lomi le a rem lomi cu an rak um pah len. A bikin a bikin a di le ar lei nih khin cun an rem bak lomi kha a si i a fiangmi tu cu ralzam si cun fimcawnnak lei zong ah Sianginn ṭhapi a va kaimi le degree sangpi a va hmumi a si lo nain atu dirhmun a phak khawhmi khi amah pumpak pakhat i zuamnak le amah pumpak i zei kan ti lai i zuamnak le thinlung puitlinnak ruang a si ti khi keimah nih cun ka hmuh ning si. Le New York hi van zoh usih law, oh fawinak hi ka van ka van philh ka van philh ka van philh sualmi pakhat cu anih hi tu ahhin Uganda citizenship a si cun US citizenship zong si i mah hihi US tu i mi tampi arlei tampi nih cun an duh lomi an doh ngaimi kha si. US ah ka ṭuan ko lai, US ram caah ka ṭuan ko lai ti si ahcun US citizen lawng bak kha siseh ti bantuk kha mu tu hi an kalpi mi kha an tampi cang e. Le amah kong kha cu pumpak cu va um rih seh law atu hi New York City kong he kan van zoh ta hman la. New York City hi zeitluk an dah biapi si. New York City i khua bawi hi US rampi dihlak US rampi dihlak tiang a aiawh khomi khuapi a si maw timi tete kha mu kan van zoh ta lai. Kha i kan cazin an van tuahmi ah khan i van zoh usih law US ram chungah US ram chung i khuapi a rum bik milu a chah bik hiti bantuk kha mu le hika New York City hi hika pahra pahra hi American i a rum bik mi city khuapi pawl an van thimmi ah hin New York, the Bay Area, Los Angeles, Chicago, Houston, Dallas, Seattle, Boston, Miami, Austin, Washington DC, khat nih thum li nga ruk sarih riat kua hra hleikhat ma si. Hi chungah hin New York hi pakhatnak si le zeitluk in dah mirum an tam mu. Millionaire khi millionaire khi va zoh usih law millionaire khi ting thum le thong 40 le thong kua le zanga an um. Millionaire mu ting thum le thong 40 le thong kua le zanga an um. The Bay Area hna cu kan thei tuk lem la lo zapi nih cu sanan khi mirum an rak tam bak ve ting thum le thong nga le zasarih an um. Los Angeles kan theih ko ting hnih le thong 12 le zakhat an si. Chicago ting ting hnih sorry ting khat le thong 20 le zanga an si. Houston khi van zoh usih law thong 90 le zakua lawng an si. Dallas thong 60 le zariat kha adang cu kan van chim ti la lo. Hi chungah hin van zoh usih law New York City amah amah khuapi pakhat chung te mu New York State silo amah khuapi pakhat chung te a ummi millionaire pawl khi ting thum le thong 40 le zakua le 50 zeitluk in dah an tam mu khi khuapi pakhat chung zeitluk millionaire um. Cun hika sen sin centi millionaire timi cu million zakhat zakhat leng a ngeimi atu kha millionaire timi ah khan million pakhat in zakhat tiang kha ama kha rel an si. Cun centi millionaire timi cu million zakhat in zakhat in a cunglei billion a tlin hlan deuh tiang a ngeimi kha mu mah pawl kha mah pawl kha mizei thlan um kan ti si New York ah hin zasarih le 44 an um kha million zakhat leng a ngeimi million zakhat leng a ngeimi mirum hi zasarih le 44 an um. Oh my God, tam tuk tam. Billionaire billionaire cu zei thlan um ti cun New York khuapi lawng hin billionaire 60 an um. 60 um ne billionaire ahcun vei khi a tam mu. The Bay Area he billionaire cu an tam bik 68 pakhat um. Le hei chim duhmi cu kha tluk in US khuapi ngan khuapi ṭhawng khuapi rum kan timi hna hi billionaire a ummi khi van tuak u law new millionaire mirum pawl an umnak khi van tuak u law New York hi number one Billionaire ah khan cun the Bay Area kha number one si. Cu tluk cu New York hi mirum an tam mu mirum an tam kha van zoh rih tu a si. E hika hin van zoh usih law kha ten van ṭial ning ah hin New York cu US ram chungah hin a rum bikmi khuapi a si i millionaire le billionaire an tamnak khuapi a si. Cun a tang bik te a van ṭialmi ah khin van zoh usih law, oh, sorry, a pahnihnak te significant total wealth wealth timi ah hin hika i a ummi New York City chung i ummi mirum hna pawl i an rumnak dihlak hi 5 trillions. A rel hmanh kan rel kho lai lo te 5 trillion cu 1 million 1 billion hmanh tam tuk cu 5 trillion cu trillion cu tam tuk cu 5 trillion New York khuapi chung i ummi hna an rumnak hi fo 5 trillion phan cu i tuak lo. US ram nih hin kum khat chungah budget a suaimi hi a dihlak in budget hi 3 trillion 4 trillion hrawnghrang lawng cu mu. New York City chung i ummi New York khuapi chung ummi mirum pawl an rumnak dihlak hi tuak lo 5 trillion. 5 trillion si i cucu G20 G20 ram timi G20 ram economy lei a ṭhangchomi ram pakul fonh i an ngeihmi nakin an rumnak nakin an rumnak nakin mu a tam deuh e ti si. G20 ahcun US zong ai tel i US khi cu New York City umnak si caah va thawn ko usih law ramdang ram pahlei kua chung i ummi mirum pawl hna le khai chung ummi khi mirum timi pawl an ngeihmi dihlak ram hlei kua i a ummi mirum pawl hna an ngeihmi dihlak le an ngeihmi dihlak kha an ngeihmi dihlak nakin New York City ummi mirum pawl i an ngeihmi rumnak kha a tam deuh. Tluk cu New York a rak rum cu. Tluk cu New York a rak rummi si kha. Van zoh si law G20 timi cu zei bantuk ram pawl dah an si. Vawlei cungah hin ram sifak te kan um hna i hi chung G20 cu ram rum pawl an si. Italy, India, USA, Canada, Indonesia, Japan, United Kingdom, Germany, Argentina, France, China, Saudi Arabia. Saudi Arabia hna cu mirum an tamnak bak si ve cu mu. Cun Australia, Mexico, Russia, European Union, South Korea, Brazil, South Africa, Turkey. Mah ram pawl USA chim lo mah a tangmi ram pawl hna i an mirum pawl i an rumnak nak hmanh in faw New York khuapi pakhat chung te i mirum an rumnak a tam deuh ti si cu. Cu tluk cun New York cu a rak ṭhangcho i a rak a rak rum kan ti lai a rak ngan kan ti lai cu te. Le se makhakha se e cu tluk i khuapi rum le khuapi ngan ah khuabawi a van ṭuan lai tikah i an thinphanmi pakhat cu anih hi Democratic Socialist Marxist a si tikah khan a kalpimi a ruahning hi zei kan ti la biatak tein mi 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 khi New York chung i ummi mipi hna thinlung ah khan a rawnh sual lai ti kha an phan bikmi cu si. Le hi pa nih hin zeidah tuah ai timh timi te kha ka van kan van zoh ta lai i hi pa nih hin zeidah tuah ai tim timi kha zei pawl dah Khrihfa a si lomi, socialist a simi, communist a duhmi tha pemi nih khan tu US ram chungah khuapi bik khuapi simi le a biapi bikmi ah khuabawi a van ṭuan tikah khan US ram chungah cun tuanbia tamain a thleh piang tuanbia i thlen nawnnak pakhat cu a si ti kha zapi nih khan an pommi si i zeidah hi Muara policy New York City chung policy timi pawl hi tampi thlen nawnnak a um kho ti si i Zeiruang dah kan ti si ahcun Mamdani nih camping a tuah lio ah a biachimmi pawl kha kan zoh tikah cun affordable housing timi man a fawimi mu man a fawimi zapi zaran nih um khawhmi hlan khawhmi cawk khawhmi man a fawimi inn le lo pawl kha mah pawl kha tampi kan sak lai ti si tampi kan sak lai ti a ruang cu sifak pawl zapi zaran caah khan te zapi zaran khuasak awl deuhnak ding caah kan sak lai ti si. Ma cun city owned grocery store mah New York City nih a ngeihmi pumpak ta sila company ta zong sila mah New York City nih a ngeihmi kha grocery store tu an theihang hna pawl tukmatak pawl va cawknak tu i Kroger hei ti bantuk maw silo Texas lei kan chim si HEB hei ti bantuk mu kha bantuk ah bantuk grocery store pawl kha kan sak lai kan tuah lai ti si mah kha sifak santlai lo hna caah thil man a ṭum khawhnak hnga ding caah ti kha si cun zeidah van um rih kan ti si ahcun free bus New York City chungah hin free bus kha service kha kan tuah lai i motor a ngei lomi motor a mawng kho lomi pawl hna zong nih khan rianṭuannak ah maw an duhnak hmun kalnak ah maw zaangdam tein lungrethei lo tein an i chawh an i leh khawhnak hnga ding caah khan mah khakha biatak tein free bus service kha kan tuah lai ti si. Mah cucu a chimmi hna chungah khan sifak hna kanmah bantuk middle class asiloah low class pawl sifak santlai deuh hna lo pawl caah khan mu thaam piaknak a ruang bik kha si mah pawl caah khan. A fawinak cun sifak santlai lo hna caah khan biatak tein rian ka ṭuan lai ti kha si. Kum khat chungah 10 million, oh sorry, 1 million, kum khat chungah 1 million nak tam a hmumi hna sin khan tax kha tampi ka lak lai ti si. Tuar kum khat chungah cun mah vialte millionaire le billionaire chungah kum khat chungah 10 1 million income a ngeimi cu an tam tuk lai cu mu. Mah pawl sin khan tax kha tampi kan lak lai i mah cucu atu lio i atu a van chimmi pawl free bus service pawl, city own grocery store hei ti bantuk pawl, cun affordable housing hei ti bantuk pawl kha mah pawl kha kan tuah lai ti kha si ko. A um ciami tangka khan kan tuah lai ti kha si lo i mah mirum pawl hna sinin a lak dingmi phaisa khan mah vialte kha kan tuah lai kan sak lai ti kha a kalpi mi cu si. Mah ca cun kanmah bantuk sifak santlai lo tete income pawcawmnak khim rian a ngei lomi tangka lut a ngei lomi tampi hna nih khan Mamdani kha an dirkamhnak le tha an peknak si. Cucaah mirum tampi nih New York City chuahtak an tim i Texas governor lebang nih cun Texas chung nan rak luh si ahcun tampi tangka kan liamter hna lai, kan lak hna lai ti tiang zong khan a chim phah. Le cun Trump zong nih New York he a hmasa te khan mu New York khuabawi ah hin Mamdani nan thim si ahcun nan thim si ahcun New York zong federal funding federal cozah nih New York City ṭhanchonak le bawmhnak ding cu a pekmi tangka vialte ka phih dih lai te. Kum khat caah hin federal cozah nih hin New York City ca i a pekmi phaisa a tlawm te lo 10 billion 10 billion leng si. Mah vialte kha ka phih lai ti cozah Trump nih khan mu a phit lam phit lo cu vum ko sel a ṭhi pheihnak sawh zong a si kho e. Le na kha khat thil um tuning a si e. Le a donghnak lei ah ka van kal pah le ka bia sau pah cang caah a donghnak lei ka van kal lai. Zei ruang ah thla tu tan ah hin Mamdani nih hin teinak ka hmuh i zei ruang ah thla ar pawl hi by election ah hin mah tiang hin an sungh zei ruang thla mah tiang hin an tlak ti kha a ruang kha an van vei an van an van an van hawl tikah mifim pawl nih an ti ah an hmuhchuahmi an chimmi pakhat cu a biapi bikmi cu thil man ruang a si ti si. Thil man ruangah kan theih bantukin cozah a van i thlen hnu Trump a van kai hnu ah hin thil man a zeidang ahcun a ṭhami tampi um lai nain thil man cu atu tiang ah hin a ṭum lei si loin a kai lei a chekhat a van ṭum caan sihmanhsehlaw a kai ṭhan peng. Thil man a kai lei a fak lei deuh kha a panh peng. Cun a cheukhat zil thawpat hei ti arti ti bantuk te hna kha pakhat pahnih cu a ṭummi zong um kho nain a tam deuh cu a kai lei a kai lei si lo hmanh ah a fah ning peng khan a fak a ṭum kho bak lo. Mah kha thil man ruangah hin a biapi bik cu a si ti si i cucaah cun hmailei ah tu hi ar pawl nih thil man hi thil man hi atu bantuk an ṭhumh khawh lo an ṭhumh khawh lo atu bantuk thil man hi a kai siloah amah ning peng in a si si ah khan cun next election 2028 election zong ah hin ar he an sung te men lai ti a chimmi zong khan um pah cang. Zei ruang atu tan i by election ah hin thimnak ah hin thil man ruangah hin sifak caan tlai lo tampi nih khan di kha an pek hna. Di kha an pek hna. Food stamp ai rinhmi food stamp eimi hiti bantuk Medicaid a hmumi hiti bantuk pawl nih khan mu ar kha an pe duh ti an pe duh hna lo ti si. Cu ruangah cun thil man hi a biapi ngaingai mi si i mah hi atu Trump cozah nih hin biatak tein an tuahrem a haumi thil pakhat a si ti kha a donghnak ah cun van chim ka duh. Cucaah Mamdani teinak a hmuhnak cu sifak pawl ka bawmh hna lai, inn lo ka sak piak hna lai, free service, sorry, free bus service ka tuah piak hna lai ti bantuk tete i a chim ruangah khan a si bik i hi nih hin US ramchung politic tiang a thleng kho la maw ti ahcun US ramchung pi ngai cu a thleng kho lai lo nain khika New York City mayor a sinak dirhmun in Democratic ca khan a hram zeimawzat cu a thlak khawh lai ti kha an zumh ning cu si. Okay, mah vial kha tutan i ka van chim khawhmi ka van hramh khawhmi cu siseh law nan dihlak cung ka lawm video dang ah an tong ṭhan te hna lai.